vardemo senpre, le volte che vardo senpre le quatro stagioni, alora faso vardar anca na sotomata le quatro stagioni. Però te magni qualcosa più de gusto, te magni do carciofini, do prosciuto, e cusì te senti mejo. Sì, deve essere per i nostri.